Mugabo ngenda babwira impamvu dukwiye gukunda Imana no kwishima. Amazina yayo: Uhoraho yitwa El Shaddai. El Shaddai risobanura ngo, El Shaddai risobanura iki? El Shaddai risobanura ngo Imana ishobora byose. Aho ni mu Itanguriro 17 ku murongo wa mbere. Jehova, urumva Jehova El Shaddai, Jehova Sabaot. Sabaot rivuga ngo Uhoraho nyene ingabo, ishobora byose kandi niyo nyene ingabo. Jehova Shalom, ico barakizi kweli ko abantu bose basigaye baramukanya ngo shalom. Uhoraho niwe mahoro yacu, ibyo musanga byanditse mu Bacamanza 6:24. Jehova Eloheka, burya hariho abantu basohoye ibi, si ibintu narondeye rwose, hariho n'amatableaux yanditse kuri aya mazina y'Imana yasohowe, nibaza ko muri librairie évangélique ya Église de Pentecôte baba bakibufise, ariko ayo mazina muyagomvye iyo tableau irahari. Jehova Eloheka risobanura ngo Uhoraho niyo Mana yacu yonyene, Kuvayo 22:57. Jehova Elion, Imana isumba byose. Jehova Rohi, Uhoraho umwungere wanje. Jehova Rafa, Uhoraho adukiza indwara zacu. Uhoraho Sidekenu, Uhoraho ukugororoka kwacu. Jehova Adonai, Imana ikora ivyo igomba. Jehova Elohim, umuremyi wa byose. Jehova Elohenu, Uhoraho Imana yacu. Jehova El Olam, Imana ihoraho. Jehova El Gibor, Imana y'ubushobozi. Jehova Jire, Uhoraho adutunga. Jehova Shama, Uhoraho nihaba. Jehova Hosenu, Uhoraho umuremyi wacu. Jehova Nisi, Uhoraho ibendera yanje. Jehova Mekadishekemu, Uhoraho atweza. Mwumvise impamvu navuze ayo mazina? Ni amazina akurangira l'identité de notre Dieu. Kumenya Imana dusenga, tuyimenye mu mazina yayo, kuko amazina y'Uhoraho aturangira icyo Imana iri, kandi na bimwe tugomba bica bikunda. Icyo iri nicyo kitwereka icyo ishobora kudukorera. Arya amazina nayabazaniye kugira ngo mumenye Imana mu mazina yayo, kuko izina ryose ry'Imana rikwereka icyo Imana ishobora kugukorera. Nibyakugora mu masengesho ugahamagara Imana muri arya mazina, uzishugwa. Amen. Nibyakugora urahamagara El Shaddai, Imana ishobora byose. Ninde ntawe ugomba ko Imana imushoborera byose? Bikakugora urahamagara Sabaoti, nyene ingabo. Bikakugora urahamagara Jehova Shalom, Imana amahoro yacu. Bikakugora urahamagara Imana Eloheka, Uhoraho Imana yera. Nibyakugora urahamagara Eliyoni, Imana isumba byose. Urahamagara Jehova Rohi, Imana Uhoraho umwungere wawe. Urahamagara Jehova Rafa, Uhoraho adukiza indwara zacu. Urahamagara Jehova Tsidekenu, Uhoraho ukugororoka kwacu. Urahamagara Jehova Adonai, Imana ikora ibyo igomba, iri souverain. Urahamagara Jehova Elohimu, umuremyi wa byose. Urahamagara Jehova Elohenu, Uhoraho Imana yacu. Urahamagara El Olam, Imana ihoraho. Urahamagara El Gibor, Imana y'ubushobozi. Urahamagara Jehova Yire, Uhoraho azodutunga. Urahamagara Jehova Shama, Uhoraho présent, nihaba. Urahamagara Jehova Hosenu, Uhoraho umuremyi wacu. Urahamagara Jehova Nisi, Uhoraho ibendera yanje. Urahamagara Jehova. Mekadishekemu, Uhoraho atweza. Murumva ko byose birangirira ku kwezwa. Musubire mu bibanza, dusenge, dusengere porogaramu ikurikira.